della fonte che si chiamava Hey Mr. Telemann non se la ricordo a lui perché non sai la canto con te? no no faccio molto semplice io canto le prime parole e io canto esattamente le seconde questa è improvata non provata va bene proviamo insomma no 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 non va bene ah uguale uguale scusa facciamo da capo io non ho provato ma se canti con me e dopo andiamo cantando da sola fantastico day light come and me won't go home day light come and me won't go home aspetta home day day it's a very big italian word day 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 dici che italiana day day light come and me won't go home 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 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501